Abasubati baria bare korigia ebirogo ao ao bi'oborai ase orongo rwa Gusii korwa ase ekaunti ya Nyamira na ekaunti ya Kisii bono ase obwamo nigo bachire amo na komotogia omorai bw'ense William Samoei Ruto ase okoira ribaga riabene na kobarigania abasubati anene ase oborai bwaye. Nigo chingaki chigati abasubati batebire buna eserekari ya Kenya Kwanza nigo yabainyera abasubati ase oborai egento bakogokera kerage chingaki echio boigo nigo bagania omorai bw'ense William Samoei Ruto Koeneki buna ase county ya Kisii nkonyarare kobeka ensemo yokorenga oboraire bwa cancer gose cancer center eyio bono abaraiya abasubati batebire buna nabwo oboraire bogendererete gose gase egati ya abasubati gokwana ime yomochie obosongo nigo batebire buna eganga enene nokorigereria kobwaterana kwa abasubati ase oborai ande ase eserekari ya Kenya Kwanza. Ontete koira ribaga eri, nduka ribwenene mokarabise omonene bw'ense, omosike His Excellency William Samoei Ruto. Intwe buna abang'ina, ntore nomogoko omogeni achire gototarera, naende ntore namaene na mogeni tagocha bosa gekabu getaichiri. Togosaba omonene bw'ense, chingaki chia bono chiabeire chinkong'u, uchumi yasarekire, na abana baito mbare namakong'u ao ao, anene mono amang'ana aria tokoroka na mental health, chingaki chia magega mental health issues nchiaba igoro anene mono gusii iga, naende ngosaba ng'a katogasaine ko kwanerana na kobucha obwanchani, torete abarai bonsi ase emesa, egere amaoni abo arigererigwe nari toranyare gokonyana buna eserekari. Omonene bwense Chiofisi chinde nchire tobwate problems, abanto baito bakorera buna bono abagusii baito nkorera bare igoro ye land registry ya Kisii. Eyio etagete overhaul, abanto baretwe bare more competent, naende bare more honest erinde batokorere egasi. Gokorera, igo ntagete goakera epresident mbuya mono, ase ebirogo biria bionsi atoire gocha gusii iga iga. Naende for the first time, buna omogusii omong'ina, twanyorire omong'ina okoegwa ekerogo kia obo assistant minister, yaani CAS. Bono togoteba ng'a mbuya mono ase ekerogo ekio, kiagera ekerogo ekio kiagerire, tokora ng'a bono abang'ina baisaneire next time bono obo CS togocha koegwa. Igo bono for that reason we really appreciate, naende ebirogo biria bitage bitigarete, motoe fifty fifty representation buna gwatopromiseti, abagaka mbabase koba abange buna bono bare abange kwa abang'ina totagete babe, toreng'ane fifty fifty representation.